Alhamdulillah, inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Saya berturut duka cita kepada keluarga besar FBE, khususnya kepada guru tercinta Al-Habib Muhammad Rizik Shihab, dan lebih khusus lagi kepada keluarga saudara-saudara kami yang ditembak mati. Dan mudah-mudahan mereka diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai syuhada. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, lebih baik bagi Allah kehancuran Al-Kaabah, batunya satu demi satu, itu lebih ringan diterima Allah daripada tumbahan darah seorang Muslim. Ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum, wa'afihim wa'fu anhum, wa akrim nuzulahum, wa wassi' mudkhalahum. Allahumma anzil ala quburihim ad-diya wan-nur wal-fushata was-surur, jazihim bil hasanati ihsana wa bis sayyiati 'afwan wa ghufrana. اللهم تقبلهم شهداء عندك، اللهم تقبلهم شهداء عندك، اللهم تقبلهم شهداء عندك برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. إن القلب لا يحزن، وإن العين لتدمع، وإن على فراق هؤلاء الفتية، فتية الجبهة الدفاع الإسلامية، لمحزونون، ولا نقول إلا ما يرضي ربنا. الحمد لله، إنا لله وإنا إليه راجعون. Saya berturut duka cita kepada keluarga besar FBE, khususnya kepada guru tercinta Al-Habib Muhammad Rizik Shihab, dan lebih khusus lagi kepada keluarga saudara-saudara kami yang ditembak mati. Dan mudah-mudahan mereka diterima di sisi Allah Subhanahu wa taala sebagai syuhada. Dan mudah-mudahan ke dalam kejadian musibah ini kita selalu berdoa, Allahumma ajirna fi musibatina wa akhluf lana khairan minha. Ya Allah, sempurnakan pahala bagi kami terhadap musibah ini dan ganti yang lebih baik. Dan saya sampaikan duka cita kepada keluarga besar saudara-saudara kami yang kami cintai, saudara Faiz Ahmad Syukur, Andi Uktiawan, M. Riza, Muhammad Suci Khaddafi, Lutfil Hakim, dan Ahmad Sufyan. Semoga mereka ini diterima di sisi Allah sebagai syuhada, dan keluarganya diberikan oleh Allah kesabaran dan ikhlas menerima ujian ini. Dan mudah-mudahan dengan kejadian ini kita bisa mengambil hikmah dan pelajaran. Jangan sampai terbancing emosi dan timbul fitnah yang lebih besar. Mari kita sama-sama menyatukan dan merapatkan saf kita, bersama-sama mencari solusi melalui komunikasi dan dialog yang baik. Dan saya harap aparat penegak hukum agar menjalankan keadilan yang sebenar-benarnya, dan juga menjalankan keadilan sosial untuk seluruh rakyat Indonesia. Jangan sampai insiden ini membuat masyarakat kebingungan, malah yang batil jadi hak, yang hak jadi batil. Dan saya harap mudah-mudahan dengan kejadian ini bisa terbongkar motifnya, dan juga bisa menjalankan hukum seadil-adilnya terhadap orang yang terlibat dalam kasus ini, dan mudah-mudahan tidak sampai terulang lagi. Semoga kita semua diampuni oleh Allah. Lillahi ma akhadh wa lillahi ma a'ta wa kullu syai'in 'indahu bi ajalin musamma. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengingatkan kita, lebih baik bagi Allah kehancuran Al-Kaabah, batunya satu demi satu, itu lebih ringan diterima Allah daripada tumbahan darah seorang Muslim. Bahkan di hadis yang lain, kalau ada manusia semua yang di bumi, bahkan makhluk-makhluk yang di langit, semuanya bersatu untuk membunuh seorang Muslim, akan Allah masukkan semua dalam neraka Jahannam. Begitu luar biasa mulianya darahnya orang Muslim. Allahumma ighfir lahum warhamhum, Allahumma ighfir lahum warhamhum, wa'afihim wa'fu anhum, wa akrim nuzulahum, wa wassi' mudkhalahum.
اللهم انزل على قبورهم الضياء والنور والفسحة والسرور، جازهم بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم تقبلهم شهداء عندك، اللهم تقبلهم شهداء عندك، اللهم تقبلهم شهداء عندك برحمتك يا أرحم الراحمين. الفاتحة.